c'è una cosa fatta vedere che nuovo spettacolo guarda c'è una nuova la metto là così la puoi vedere bene guarda nuova si mi dice mi devo fare una frittata con nuova sola che ce faccio non c'è problema chiocco le dita ed ecco qua che c'è una nuova la metto qua dice però mi voglio fare una frittata bella corposa dice con due uova che ce faccio no, niente, basta che schiocchi le dita ecco qua, devo andare tutta la gallinella guarda qua che bella a voi ammagnà se vale